Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Melanie, Manipod, probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak a single mom, kat uray no kasta, at dalatamat dagiti lalaki nga agdaton kanyak. May saditan ni Miko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melanie dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagaduman ang tilakon dito'y balayo Melanie. Sigod mo, Chin. Nagbalinto pa yun as stockroom ti siledmi iti anak ko. Nagasat ka talaga no maipapan iti negosyo. Bes. Gagat kan anos laang ti kasapulan. Iti kastoy a kinaado tilakom. Mabalinan nga agpatakder ka iti shop mo. Day tamat laang ti plano, bes. Ngam saan pa nga ita? Alaan nakto na sales lady tapno adamot pagtrabahwak. Ay, uwan Sika ti umuna nga i-hire ko inton maipatakder kon ti arapa pag-asyap. Anya nga minang ti ko na mga aramidak? Tulungan nak amang ipakadag ito'y orders. Saan ko ngamin ama si kaso amin? Sikan ti makaamo amang ipakadag ita lotion kan sabon. Siyak mo ti makaamo kadag ito'y bags kan sapatos. Okay. Amo mo't siguro ti aramida man yan. Sinuruan nakmot idi na palabas a Sabado. O, sige. Rugyan tangarudon ti agtrabaho. Ado'y ti listaan dagiti buyers, kan dagiti items. Ipak mo anasaya at bes? Narabyan kayo mo tasimang tatang. Nag-overtime kamay anak kao. Ti apok ngay. Nakaturugan tatang. Ay wan gayam. Ada ka din ti pau-pau it ni Tobay, asustento iti anak yaw. Kaslawan nga minan ti makita nga ipaw-paw it na. Nabayagan nga awan impaw it na tatang. Iso da itati kanayon asaan may apagkin na awatan. Ay, saan tumanan amang ipaw it day jay alalakay. No para iti anak yaw. Kanayon nga ibagana, nga awan ti kwartana. Ngam no para iti bisyo na, saan mat maibusan? Bayan yun day jay alalaki tatang. Adamat negosyo. Kabaelak nga ito dagiti masapul ti anak mi, nga uray awan tulong na. Isumat laang akasla sakitan tinakam na no aday pauit na akwarta. Ay namelanay, no itulok mo ti kastang aramid na. Maruam tukit di Tatang, jak kaya ti makiapakan kwa na para laang iti nagbasit agatad nga ititad na. Mas stresak laang. Hi, miss. Naimbag agsapam. Excuse me. Siyakgam ni Miko. Nice meeting you. Saan ko saludsudan tinagan mo? Tikayat ko, aglisi ka ditadalan ko, tanadagsan da ito'y karton nga awit ko. Tulungan kan. Ay, saan na? Kabaulak pa'y mat. Tinasayaat nga aramidam, aglisi ka ditadalan ko. Binagkat mo mo day ta karton. Ibabam day ta. Takas kinunak. Kabaelak abagkatan. Anya pa'y latururayan. Isurom no sa dino ti balayo, ta itulod kan. Kabarbaruak ngamin dito'y lugaryo. Kat italang anakita ka. Okay, sige. Itulod na. Ngam saan mo anam namaan nga ikan ka ititangdan mo. Nagdawat akadikan ka? Che. Anya ngamin yung tinagan mo? Ay, agawa am ket iti magna. Taado pa iti order nga ipakkan i-deliver ko ita. O di siya kung ti pagbalinam a delivery boy mo. Ha? Orayan nakbiit, tagumatangak pa iti merienda ang Miko. Okay, loves. Anya ti kunam? Ti kunak, agawaam, tamabisina kon. Nagdagsan mo't gayam ti karton mo. Nanang, nakitam ka dino sa dino ayan ti ayam ko? Saan mo't anak ko? Sa dino ngamin ayatin ang ikabilam. Imbatik laang mat iti kamata. Ang awan matan.
Kitaam anasaya at awan mo ti sabali ang mga lakat. Sige, nanang. Tabiro kag. Adagaya man anak mo. Wan, may saa ka single ma'am. Saan mo tamadlaw nga ada anak mo? Aglang nga ka pa'y laeng abalasang. Adda ti madmadlaw ko Melanie, anak ko. Anya day jay tatang. Kanayon matan nga umay dito'y ni Mikaw. Wan tatang. Tultulungan nak amang i-deliver kadagiti orders. Nagado di ta mabalin mo at ang danan. Dayjay pay lang matalalakay. Saan tayo nga ammo ti husto a kinatao na? Nang runa kat kabarbaro pay lang dito'y lugar tayaw. Sana bale, tag-deliver lang mo ti aramida na tatang. Kan may sa, isumot ti nagboluntaryo. Panagkunak, saan laang a delivery boy ti pangibilbilangam kan ko ana? Anya? Ne, nagsapa kamot nga may dito'y balay, Miko. Wana, tamok nga ti matrabaho ita. Intugot ko matan ti motor ko. Tyson ti usaran ta nga agi-deliver. Sana bale, siya kun ti makamo itigas. Kan itod kumutla ang titangdan mo para idi na palabas alawas. Saanan, Melanie? Apay kumasaan? Sanak mat adumaw dawat ititangdan ko kan ka. Kan may sa, siyak tinagboluntaryo at tumulong. Nagboluntaryo ka man wano saan, itod kulat ta titangdan mo. Saan ang mabalin a libre ti serbisyom? Ay, saan ka nagsaupay? Ala, agkape-kapay, sakbay arugyan ta ti trabaho ta. Sa anak pa'y amabisin. Agkape kakit din. Ado ti aramidan ta ita. Nang runa kat nagadumanan ti orders. Oh, apay akas ta ti panagkitam kanyak, ha? Sika, Oh, anya manan? Di mo matimbagbagang adagayam gwapo a delivery man mo. Ni Miko? Ibagam laang no kursunadam, ta ireto ka kankwana. Single ka no pay laeng. Saanan? Adamot to nobyok. Sikakit di ata single ka pay laeng. Amangan na iso ti ururayim amang kumpleto iti biyag yung agina. Ay, agtal na ka man sika. Diyak magustuhan dagiti rumrumwar di tangiwat mo. Agin di ka pay laeng. Saan ka di atol? Dark and handsome, ti ideal man mo? Ha? Anya ngamin ayat ibagam kanyak, tamasapol adito'y pa'y restaurant ti pagsaritaan tami ko. Espesyal ti bagak. Iso nga espesyal mat a restaurant ti nangawisakan ka. Ibagam nga rodan tapno makaawid tan, agur-urayan ti anak ko, saan ana irwam day di marabrabyana. Ay ayaten ka, Melanie. At dayta ka manan, Miko. Pudno ti bagbagak. Damo pa'y lapan nakakita ken ka. Nagayata kon ken ka. Kwan, ipa-take out mo lang ang dagito ang makan. Mangantalaan nga ni Jabalay. Denggan na kumapay. Sana ka mga rabrabak. Nakasaganak amang ikalay sa ken ka. No aklunin nak. Oray no ibagak nga damot panagayat ko kan ka. Saan pa'y amabalin? Ta saan ta pa'y nga amo ti husto a kinatao ti tunggal may sa kadata? Iti mano abulan ang nagkadkadwaan ta. Panagkunak. Sikan ti babae akayat ko nga ikalaysa. Mabit man laang, Miko. Italaang ang nagdaton ka kanya. Kayat mo nga aklunan kan? Isumot lang ti turong na, saan ka di? Iso apang hasim. Sungbatan na kuman. Ay ayatan ka unay. Ikarik, sa anak akas iti ex mo, anang loko kan ka. No kasta, inaklon mo adagos ni Miko? Uray saan pa'y apormal ti panagaram na kan ka? Wan nga rod.
Diyak man amo, no apay anagwanak iti daydi arabi. Napigsa talaga ti tamam kan kuanaan niya. In denial kamot kano idi na minsan. Ngam adamot gayam ti limod a panagayat mo kan kuana. Panagkunam, true love nga ta daytoy. Dayta ti jak masungbatan. Da kayo adwa kinimiko ti makasungbat iti dayta. Naimbaglaangan, ta inayat na ka. Uray may isa ka a single mom. Daytapay ti may sa agapuna, no apay nga inayat ko matta ni Miko. Uray no mano abulan pay laeng anagam-am mo kami. Itapay laeng, makunakon anagasat ka kinimiko, friend. Ngamin, saan nga amin alalaki kat kayat da makirelasyon iti single mom. Daem anak kaw, ang mga nuluklukwan na kalaang ni Mikaw. Saan mat siguro maaramid ni Miko dayta tatang? Dakkel ti pa nagtalag ko kankwana. Tauray no may saak a single mom. Inaklon naklat ta si pupuso. Wan matkit di Ngam saan kang agtalag unay. Tadi mo ammo ti taray ti panunot na. Ang mga nugun-gun dawayan na kalaang. Wan tatang, di kay agdanag. Nasaya at matnukasta, anak kaw. Sapay lakuma, taitakder na ka, day taalalakay. Kaya't nangarod ngagkalay sa kamin. Ngam kunak asaan pay. Tanabiit kami pay anagayan ayat. Husto day ta desisyon mau, anak kaw. Obserbaram pay ni mi ikaw. Tanarigatan no may lawan ka manan. Si kagayam ti kaayan-ayat ti kapsat ko. Uwan manang, Anya ngay mati trabaho? online seller laeng manang. Anya? Kayat ka ti asawan dayta? Asaan ka nakapagturpos iti panagadal mo? Short course laeng tinalpas ko, manang. Nukasta nga rod. May salaang ti may bagak. Saan ka amaibagay iti kapsat ko? Miko, agbreaktan. Itian niya aga po. Gaputa sa anak ka maibagay kan ka. Deadal ka. Katsyak. Online seller laeng. Apay akastamatan ti bagbagam. Adda ka din naaramid ko, di mo nagustuhan. Awan. Napanunot ko laeng asaan a single mom ti maibagay kan ka. Agbiro ka laengan iti padam nga awan anak na. Agpudno ka man kanyak. Anya ti imbaga ni Manang Arlene kan ka. Idinapan kay Jebalay. Pudno ti imbaga na, Miko. Sa anak a maibagay kan maikarikan ka. Gaputa may saak a single mom. Saan? Jak kayat ngagwin na swasta. Pangaasi, Miko. Jak kayat asyak ti makagapo, iti saan nyo apag kinaawatan nga agkabsat. Grabe matday tang insaw-sawang ni Manang ni Miko kan ka, bes? Wan nga rod. Nagsakit. Ngamanyangay. Pudnumat ngamin. Online seller aklaang. Saan alaang ti online selling at trabaho, bes? Nasaya at tatamot day ta trabaho Kan may sa, sigurado ad inaktumat laang maaklon. Numaamuan na a single mama. Anya kung maitano single mom ka? It doesn't make you less of a woman, Melanie. Ay, aday ta ka manan iti pa-English mo, bes. Basta. Nung nakasagana ni Miko ang mangilaban iti ayan-ayat yo, kasjay ka kumamot Sipod pa'y high school tayo. Kanayo na ama broken heart. Anya ti kanayon ko nga ibagakan ka. Stay positive. No makiwin naswas ka kini Miko, ang mga no pagbabawyam ton iti udi na. Ha? Miko?
Manang Arlene, anya ti aramidan nyo dito'y balay. Kayat ni Manang Arlene ti makisarita kan ka, Melanie. Sige. Agtugaw kayo. Agyaman kami. Mabitlaan. Mangalak iti Diyos nga inuman nyo. Saanin, Melanie? Saan ak matlang agbayag dito eh? Taad dapay trabaho. Kaya't ko lang tagkit daw iti pamakawan mo. Kadag iti dakas, anay sawsawang ko kan ka. Pasensya ka no kas jeti na ibagakan ka. Ngamin, kaduan kadag iti ex ni Miko, katrupat kwarta. Iso apasensya ka kuman kanyak. Maawatan ka, Manang. Kan, awan ti pagdanagan nyo. Ta saan akwarta ti kinayat ko ka ni Miko. Inayat ko ni Miko. Gaputa amok ama ikari ni Miko kanyak. Maragsakan ak nga rod no kasta, Melanie. Sapay lang ko ma, taagtultuloy ti pinatagyo adwa. Miko, saan maaluklukwan ni Melanie? Well, Manang, ay ayatek ni Melanie. Kat isula ang ti babae nga ayatek. Tungpal biyag ko. Kalpasan ti may sa atawan, nagkalaysa kami kini Miko, Mr. Lonely. Pagyamanak met, taimbilang na kaspudno nga anak ti anak ko. Kat ita, nagipatakder kamin iti bukod mi asyam. Kas iti sigod, ni Miko latta ti delivery boy ko, tunggal awan trabaho na. Alakastan, kadagyamanak, to'y pagayam mo, Melanie. Agyamanak iti daytoy apakasarita ang pagayam, Melanie. Awan ti makunak, no di ti mangkablao kada kayo kini Miko. Iti naragsak a pamilyayo. Ket padurasan nyo pa iti negosyo yo, babaan iti panagtinulong yo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Melanie, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.